Ising saubina aigi tawhum thokpudi tawri aisu horen amuk kaidorokpa yengba tari aisu mamani mama haibasidi masagi ukalni isabu kan haibasi mama aigi ithawni asi hairamlaga ising saubi adu mafi hongba magi kadomda sangri numidang waigi matamsu oirakli fanamam silak fawba laisna adu angang aduga adumak isi sikai tumi numit tarega khangjadi masa adu ising saubi numit tasilakpagi imung manung adu wasitlam singi aduga ningaiduna tumlibi masanupi adu tumba haudu I laisna si hagolo si numit tar haibani nangbo matamchi thengli laisna mamana haudok lebado tabanati masana haugat mandrabaduda ising saubi adu masanupi laisna adu masanomduna haudu I laisna hagolo haibani numit tari asumna laisna adu mamana haudok lingai singsang lakpa adu tumlambadagi mamit ani adu ngaksang ngangkai songtokte haibatamak kha I ising saubida saungna yenga I angang adu wadi ngangdi adubu thanungdadi maro lolibani imaga aiga ngaihaktam nungaina tumbasida yetlabako nahakna khangniba ngasigi ain nahak thabak tawgi asi khalamaga mamit panglambado mamit ani adu amuk usenkri masanupi haudok lingai angang aduna sadoi kai changdoktro yengami haibadi mahakti khangjadi angang adu tana tumsinnai laisna mamana haudokpadagi mikap tho I mikap tholak pasida numit adu ta aduna leirambaduda pungak ngakri ngaihak mano uirum masa adu thiyamaga tumange tawbada masu yaungna sumkri masa mathanda khanjai laisna adu mamai mami taraga sakumda sak thongba sangat I ising saubida sapu ising sawanduna sengsu doigai tawdun leirambado laisna mamana sak thonglingai insang semi mama masa numidangi sara adu saminari angang adugi sak saru kharama laisna na tumliba singsang lakpa adu tumba haudoklaga khara induna pijabiri sak toklaba matung phamung aduda loinamak tumba sangnari matamgi khongjel thingba yada athengba ahingi misik miracle tadraba matam haibado haujikti oirari ngasi ahingasi yengthoke khanjai ising saubi ado angang apumba sina kaidauge haibado karigumba thaba khara amadi tawrakani haibado mahak masana thajai tumsin naraga lona kankal manung sidagi yenglagi khanjari ngasai salamdagi mikupta apoklon jengba saubana lining gausna mi mapasida sapu ahingba hek thambada karigumba tahoidaba thabak khara amadi tawrakani haigibado mana tawba thabak singado kari tawge haibado lona khangdu u haikibado angang aduna tawriba lona yenglagi khanjai singsang lakpa ado misik miracle tadraba ahing aduda tumlambadagi fuklauna hawgala I adubu famungdudagi tapna makhong ani ado leibak makhada makhon thoandana thadara I kankal adu haidoklaga amuk tapni yapsinkri magi khong ani aduna leibak hek tabaga leibak na saba seselama magi makhong mapa aduda uru ungduna la I leima yaduda gorong onduna makhong ado thangai tawraga thangpam khangthidei famang aduda angang ado sapliapaga akoiba aduda koyeng yengi sesela aduda amuk yeng fatraba angang singsang lakpaduna kanano aingonda usit thawoidaba sesela nga ibasibo manida sesela sina aigi ikhongda gorong onduna laklibasi aingonda langakpanida adumni yengningai sida leibak nga saba sapu pun magi akoibaduda grong loinamak sensila I madu ubada fatraba angang singsang lakpa adu karino tawribasi khanbada kok sakri makhonga thangpam khangkhidri makoi singaduna mabu kai haurari lefam galaitri sapu amagi manungda phallaungna chongsinkri hek chongsinbaga sapu manung aduda masa adu konsillaga mamin ania du usillaga laikri sapu adu grong oli lamya yaduda aduna sapu aduna ona thoina grong onduna sai tumina mamit ani usinduna lairamba singsang lakpa ado hauna o khongna kabai I sapu adusu onba sangdudagi khara henjinna ka hena ungba amadi onba haurari singsang lakpa aduna kanano aibu yumasida satkinaba
तांथोकनाबा होटनारिबसी अइबु तानबा लैवा तिनवा सिजिनरिबा नंग ngamlaga अइबु तालु अइना ngamlaga मफम असिदा लैगी अइबु युम असिदा लैतनबा तांथोकनाबा होटनारिबा नंगबु हेक अइना मसक खंगलपा मतमदा कैदौबा ngamge हाइबदो येंगो सिंगसांग लाकपा अदो असुमने हेक हाइबगा साफु मनुंग अदुदा तासिंदुना लैरंबदगी सोंथोरई अदुगा युम अदुगी यांगलेन अदुदा फल्लाउना सुंखलगा तोंगदुना लैख्री मखादा ओलिबा साफु साइसेन पुन मखोय सिंगदुदा येंगदुना लै सिंगसांग लाकपना तौरिबा सिंगदो कांखल मनुंगददी तुमिना मसा अदु थक थक निकपा मखै इसिंग साउबी अदु येंगदुना लै नुंगलोंददी मरो लोली मसिदी मोंग अमनिना अइगी सागी पुसीदा येलिबसिदी ओंथोंगना लोख्रेदा मसिनी युम असिदा असुमक येतुना लैरबदी सोयदना युमता कैथाक लगनी मसिनदी ngमनबा यादी असी खल्लदुना तुमिना तासिंदुना येंगदुना लै सिंगसांग लाकपा युम अदुगी यांगलेन अदुदा फमखै फमलगा ओ खोंगै मखोंग अदु यानथरगा कप्पी माना कप्पदगी युम अदुगी येना खादुदा मागा मानबा अंगांग अतै सिंगदसु ओना थोइना कप्पी युम अदुगी येना खायिंगोलादुदा अंगांग मयामदो साइजिन अदुना नप नपना लैरिबनी अदुबु युम असिदा चंगसिनबदी ngamdi साफु पुल अमदी साइसेनादुना उरु उरु उंगदुना लैरिबदो मागी मतिक म्याय पुमनमक लोइना मांखिबगुम तौरी मदुना मागी खोइदौ थेटक्री लाइनिंथौ कासिलादुदा लैबा साफु अहिंगबादुगी मयाय अदुना अंगांग अदुगी मयाय अदो नमसिनख्री तांगलाउ लोइना थंगसेलक्लबा कानासिदा अंगांग अदो साफु सिंगदुना उरु उरु उंगदुना लैबदो येंगबा ngamद्रदुना युम अदुगी साइजिल अहोबा अमदा फट लाउना लेथोकलगा युम अदुगी मपालदा थोक्री साइजिनदा सयादा नपतुना लैबा अंगांग अतै सिंगदुगा लोइनना सिंगसांग लाकपा अदो खागी लेहाउ मखोंग अदुदा नप नपतुना लैक्री मखोंग सिंगदु यानथरगा वा वा कप्पी फत्तबा अंगांग सिंगसांग लाकपा अदो लैसनागी इमुंगदा लैमिनबा फंगदबगी कपसरिबनी अंगांग मयामदुना हाउनदुना कपलिबदो इमुंगदा लैरिबी इसिंग साउबी अदो महाक्ति तारिबनी अदुबु लैसनादी निंगाइदना तुंबना ताकिद्री लैसनादी इसी सिखै तुंक्री अमंबा अहिंग अदो अदुमक हाउक्री लाइनिंथौ कासिलादुदा लैरिबा साफु अहिंग वदुना उकल ओइक्री नोंगसु ngalakli nong alakpada tumlubadagi laisnadu mikap tholakpada magi masanu pasing sanglakpa adu lairamdrabaduda swai swai lauzai mama bu koikau kaui masabu udabra haidana laisnana ima ima nangbu kaide laibagi ising saubina ibima ima mangonda laiyi laisnana ima nasunupaga pamlakpra ising saubina kaidigi isunupano pamdeda laisnana adudi nasunupadi kadai sekrabano ima ising saubina ima gibema laisna ima wa hagisi mama mingthol fangjibani isadi nangbo amuktadi wakhalu tau kaidaugi laisnana ima aigi isapiyo aisu mamani isa sing sanglakpagi mamani ising saubina laisna yengosi ima wa hagi nangbo amukta tapthako nangbu wakhaldo tau kaidaugi nangi mita oriba angang ado mitrangni angang natiye mado apumba fataba angang ni laisnana minamba wa angang ano ima nasa aigi ifamda tangna fangjaba aigi isani mama aina thabum taranau puduna phangjakhiba phijigi manini ima aigi isa sing sanglak papiyo ai ma yaudravadi hingba ngamloi ising saubina anga khola kanu laisna nangbu wakhal taro amuktadi kaidaugi singsang lakpado laiti haibani laisnana ima aigi isapiyo isapi daba yaroi ima laisna masapiyo haidna angaubi amagum lauba khongba haurari sumang masaduda laisnana lauba khongbudu tabada lembisnaga tharaga laisnabu nungsiba miyoi kharama sangsilakdaga laisnabu fathanaba themjinaba hotnajai laisnadi angaubi amagum o khongi masapiyo haidna ising saubi masagi mataududa yengba ngamdraduna mahaksu kapi koilau laukhai kapumlaga laisna ado wakal taadana leimaidi hipthakri mayam sangduna laisna ado imungda pusankri
ꯂꯦꯃꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯪꯉꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯌꯣꯏꯃꯤꯌꯥꯏꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯖꯗꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ, ꯏꯆꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅꯕ, ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯅꯕ, ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯟꯈꯤꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯐꯥꯠꯇꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯛꯇꯨ ꯉꯛꯆꯩ꯫ ꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯊꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ "ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯎ" ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯎ ꯊꯤꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅꯕꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯑꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯈꯟꯅꯕꯒꯁꯨ ꯍꯧꯕꯤꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯐꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯔꯥꯜ-ꯀꯥꯇꯤ ꯁꯤꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ "ꯑꯣ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯋꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯊꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯄꯤ, ꯅꯥꯔꯩ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯕꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ, ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯟꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯁꯣꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯂꯤꯀꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯂꯥꯏꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ "ꯐꯤꯡꯒꯠꯈꯤꯅꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦꯃ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ "ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯤ"꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ "ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯥꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯡꯒꯦꯔꯥ ꯂꯣꯟꯒꯦꯔꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯏꯕꯣꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯀꯠꯀꯅꯤ"꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ "ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯔꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯟꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯔꯤ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗ ꯍꯤꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯆꯣꯏꯔꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ"꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ
ꯀꯞꯆꯩ꯫ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯎꯇꯨꯞ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯩꯅ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯄꯣꯛꯂꯣꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ: ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯊꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯨꯕꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯟꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯍꯩ, ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯆꯦꯖꯦꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ: ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗ ꯐꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ: ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ: ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯟꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯌꯦꯟꯊꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯆ꯭ꯔꯦꯡ ꯆꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯦꯟꯊꯧ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯨꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕ 8 ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ 8 ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯡ ꯈꯤꯡ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯜ: ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯄꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯔꯤ: ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯦꯠꯄꯤꯅꯕ ꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯪꯍꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯦꯠꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯒꯦ ꯈꯟ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯁꯪꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯏꯆꯤꯛ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ: ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯑꯣꯁꯤ꯫
imagi nakta kumtharao. Singsang lakpaduna. Ima, nang laabo. Nasagi nakta. Nasan imabu kayada wana ngayduna layriba. Lao ima. Kanasu laytaba. Ima isa kaktagi oiba. Taibang amada. Ima isa satkrasi. Nasa mafum asida. Layingdri. Mafum asida laybada. Awaba haibado. Oiri ima. Laisnana. Ima asu mafum asida. Layingdri. Ima isa tungan ba taibang pan amada. Satlasi. Angang masado. Khagilihaw masado da makong yantara pamlambadagi. Laisna ki managtam chongthar I. Aduga makoy aniyado makus samnaduna. Thongalom da thokri. Mama ising sawi adudi. Isi sikay tongkibana. Masanupi aduna. Iyong masithadokuna satri haibadi. Kangzabana ti. Angang aduga loynana satkibaduda. Khagilihaw makong aduda. Punalay minaramba. Taret amasu matong inakri. Laisnabo ahing asida lamjingduna. Lamduda layba angang asiba ngakta. Phumpham oiba turel kongnung amada. Puduna lai. Laisnadi wakal soyabi amagum. Adumak turel kongnung aduda. Sangsinkri. Isik hunba turel kongnung aduda. Makoy singado. Laingoy sekta. Layray mapaduda fami. Laisna taibang wakaldi taaduna. Singsang lakpaduna. Imanong sibi. Nasana haibada. Haraw haraw yadna. Lakpibasi. Yamna harawi. Laisnana. Isana haibada. Imana karigi yaroy. Imadi isana haib makai. Loyna yagadabani. Isi lasina kanagi mangnanano. Sentariba. Adubu. Agi punsi kongsat kidi. Isagi damakni. Jingsang lakpaduna. Turel laingoy sakta matakda. Haubuga loyba na hanba. Ningamdaba. Punsi wari liriba. Sapu singasi ubra. Laisnana. Uye. Sapu masa singasi. Imana loy namak uy. Jingsang lakpana. Sapu singasi ima. Sapu nati. Taibangi aroiba. Pankayni. Layini ima. Laisna adu laingoy sakta marak aduda. Layriba sapu masa singado. Matam suduna siraba. Angang singi mongpamni haibadi. Kangzabanati. Madi angawi oirabani. Laingoy aduda paiduna. Turel changjaw mapala aduda. Maning tamna sanari. Fatraba angang fatabasina. Laksinba henkri. Turel kongnung asida. Matantani. Layribasi. Asyomdana amukam dauri. Ising sawi ado tumlambadagi. Mikap thorai. Hek mikap thorakpaga. Masanupi laisna ado. Layramdrabasida. Koksaw bikakri. Laisna ado karonda satkrabano khalobada. Awaba mahaibado oiri. Maning maya sumang tilong kudingda. Masanupi ado kau kauduna yengi. Adubu masanupi laibagi samin khajikta fauba fangkhidei. Ising sawi ado mihulgi khongjel ado yangsila I.